hana lé imeucuca deungon darah ureuëng Aceh. Deungon keusepakatan hal nyan, maka pemerintah RI menyepakati untuk merealisasikan kesepakatan-kesepakatan yang tercantum dalam butir-butir UUPA dan MoU Helsinki untuk direalisasikan. Apabila hana direalisasikan, maka nyang gohlom na meunan perdamaian. Bék bangai. Maka perdamaian kalaksanakan dan butir-butir nyang na kalaksanakan. Bék lé kah banmandum. Na kadeungoe hai RI dan Aceh? Na. Jadi peunyata bak mata donya. Na kadeungoe hai RI ngon Aceh? Na. Siap KPM mita buleuen awak kah? Siap. Siap KPM mita buleuen awak kah? Siap. Awak kah RI siap bék kaganggu Aceh? Siap. Jadi bék lé hai RI na siap bék kaganggu Aceh? Siap. Kamoe dari internasional, hai lé meuliwang-liwang lé lôn daga. Nyoe sigoe kuma jaroe bidun sabe-sabe na kadeungoe? Siap. Ya, cok. Serah terima. Yo, bansa Aceh. Yo. Terima bendera. Di foto mandum. Ya. Hidup bangsa Aceh. Hidup. Hidup bangsa Indonesia. Hidup. Hargai cit.